sib tham no ces kuj los hais lus Hmoob, tab sis kawm lus Hmoob, Hmoob tsis paub Hmoob lus, ces ib los kawm me ntsis lus Hmoob xwb, kawm ua ntej, tej qhov hais tsis meej no nej qhia hais thiab, hais lus Hmoob ces kuv yog Hmoob Dawb, tus npawg no yog Hmoob Xauv, ces wb yuav hais ua ntej kuv hais nyob zoo rau nej na, nws yuav tsum hais nws cov lus Hmoob Xauv rau peb seb nws hais nyob zoo cas ces nws ho ntsib nej ib pliag. Nyob zoo txhua leej txhua tus, hnub no yuav tau lus sawv ntxov ces hais lus nyob zoo txhua leej txhua tus. Nyob zoo yom, kuv yog Hmoob, kuv yog Hmoob thiab los mas tab sis ib yam li yog tias lo lus tiag tiag lub no yog Hmoob Xauv no na. Ces lo lus paub lus Hmoob Dawb no mas peb yeej nyob muaj ntsis kev Hmoob Dawb thiab, peb yeej paub lus Hmoob Dawb no na. Peb yog Hmoob yam wb yuav los hawb paub lo lus nug los sib nug kom sib qhia kom sib paub xwb na. Sib kawm Hmoob xwb mas, kawm Hmoob xwb, wb kawm wb xwb na. Kawm wb tab sis nej cov nej tuaj saib no, tej qhov nej hais ib yam li nej hais tsis yog no yom, tej qhov nej hais tsis yog no ces nej siab ntev, vim wb tsuas paub tias wb tus kheej xwb lossis wb paub ntawm wb xwb, tej qhov ces tej qhov nej hu txawv zog me wb los tej zaum wb kuj tsis paub. Hmoob peb yog nyuam ces peb kuj tsis paub li yog cov laus ntej. Peb yog nyuam ces tej los ces peb hais cov txawv zog no, nej ho zam txim na. Wb xav paub tias wb xav kawm me ntsis, wb, kuv thiab koj wb xav kawm me ntsis tab sis xav qhia rau sawv daws tias yog wb kawm lus Hmoob, Hmoob tsis paub Hmoob ces wb kawm me ntsis lus Hmoob, hais lus Hmoob Xauv thiab hais lus Hmoob Dawb xwb. Ob yam ntawd xwb, tsis tau kawm lus, muaj peb Hmoob muaj ntau ntau yam Hmoob, ces wb tsuas kawm lus Hmoob Xauv thiab kawm koj cov lus thiab kuv cov lus xwb. No ces lwm tus cov lus ces wb tsis paub, thiab peb cov Hmoob Dawb lwm tus los wb tsis paub thiab, nej cov Hmoob Xauv lwm tus los tej zaum lawv ho hais txawv nej hais txawv lawm ces peb ho tsis paub. Ces wb ces kuj tham ntau los yeej xav tham xwb tab sis wb xav kawm me ntsis lus xwb. Kawm me ntsis lus, ces wb kuj sau tau rau nqe no xwb yom, rau nqe kawm me me rau nqe xwb. Yog nej xav kawm, nej xav kawm lus Hmoob Xauv thiab lus Hmoob Dawb ntxiv no ces nej raws wb ces wb tseem yuav qhia. Ntawm no yog daim ib, wb tseem tab tom sib nug kiag xwb ces wb yuav kawm mus rau daim ob daim peb tej, seb nej puas nyiam ces wb mam kawm thiab, nej tsis nyiam nej tias peb kawm li nej xwb, nej txhob kawm ntau ntau lawm. Peb, nej hais txawv peb hais txawv lawm, txhob kawm ntau los wb tsis kawm thiab, wb kawm me me no rau wb siv xwb yom. Kom wb thiaj paub tias, yog thaum wb kawm ib zaug xwb no, wb kawm ib zaug me me xwb, ntau ntau puas tsav puas yam tab sis wb tsis kawm. Kawm ib qho me ntsis rau qhov tias peb Hmoob tias nyob zoo los sis nej cov ho hais tias nyob zoo ho hais li cas, kuv cov tias hais nyob zoo ho hais li cas. Ces koj ua ntej ces kuv nug tias lo lus tias nyob zoo ces nej cov lus Hmoob Xauv hais li cas xwb. Thaum peb lo lus no yom, lo lus no ces peb hais tias, yog lo lus tias nws nyob zoo no rau kuv na yom, ces kuv hais tias nyob zoo, nyob zoo. Lo lus tias zoo siab tau ntsib koj no hais li cas? Yam li lo lus tias zoo siab tau ntsib koj no mas yog tias lus tiag tiag, lus Hmoob Xauv tiag tiag no mas peb nyob zoo tau ntsib os. Nyob zoo tau ntsib os. Nyob zoo tau ntsib os. Lawv peb lus Hmoob Dawb mas yooj yim xwb yom. Ib yam peb hais tias ob, hais ib los mas tsam ho noog tsis tshaj raws na yom, ces peb yuav tsum tau hais ob los ob los no mas nej siab ntev thiab na. Hmoob hais hais kom ntev zog thiaj li to taub meej no mas yog koj hais tias hais lo lus yooj yim xwb ces muaj ntsis ua zoo Hmoob hais tsis tshua noog rau, ces koj yuav tsum maj mam hais kom ntev ntev tas tuaj ces thiaj noog tau tov tuaj rau ntawd yom. Ces lo lus txuas ntxiv xwb ces kuv tias koj lub npe hu li cas no na koj ho qhia seb. Koj lub npe hu li cas no mas hais tias, lub npe hu ua Caug. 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 Puas meej tsis meej? Nws veeb yog tias nws tsis zoo ces nws veeb tsis tshua meej pes tsawg thiab. Tsis tshua meej pes tsawg tab sis txhua tus twb hnov koj hais ces lawv paub tias koj hais li cas. Ces kuv yog Hmoob Dawb xwb hais nej cov lus ces txhav txhav li, hais tsis tau meej. Ces nkig rau hauv ces leej twg xav, leej twg xav noog lossis leej twg xav, yus txawm kuv mus qhib saib no es koj hais ces kuv xyaum hais kom meej li koj xwb no mas yog. Ces txuas ntxiv, ces wb kawm me me no xwb, txuas ntxiv ces rov qab kawm rau lo lus hais tias koj nyob qhov twg no ces ho li cas thiab? Koj nyob qhov twg no mas lus Hmoob xauv mas nws hais no, os nyo huab twg, os nyo huab twg, os nyo huab twg. Hais mus tsis thooj thooj li cov lus Hmoob dub tej los yom? Mus tsis thooj thooj lus Hmoob dub tab sis mas ho yog tias ib yam li tiag tiag lub no mas lus Hmoob dub mas nws ho txawv thiab. Lus Hmoob dub los kuj txawv thiab, lus Hmoob dub mas kuj txawv me me, txawv me me thiab. Nej cov lus Hmoob xauv cov no yeej, nej yeej tseem tseem Hmoob xauv na hais yom? Peb cov Hmoob dawb xwb ces kuv cov ces thoob qab ntuj tej zaum muaj neeg noog raug. Nej cov ces peb cov Hmoob lawv tias hnov nej tham lus ces tham cuag li ua tsis tso quav zeeg taug kev xwb es tsis paub tias yog dab tsi no na yom. Yog tiag tiag mas, tiag tiag mas, piv xam yog tiag tiag mas wb yuav tsum yog ob tug hnav peb cov khaub ncaws ib yam li khaub ncaws Hmoob mas thiaj paub yom. Thiaj paub yom, tab sis wb tsis muaj lub sij hawm wb los sib ntsib me me xwb mas wb tham me me xwb. Me no xwb tab sis wb kuj tham me me no xwb. Wb tham me me ib nyuag pliag rau yom. Ces wb kawm lus no ces wb tsuas kawm rau wb xwb lossis kawm rau koj thiab wb xwb. Ces ua ntej peb cov kwv tij Hmoob uas lawv tsis tau paub nej cov lus no ces wb muaj ntsis, xav hais ntsis rau ces hais tias yog cas peb cov Hmoob dawb noog nej hais lus hais nrog tsis tau txhua lawm, txhua yam Hmoob yeej tsis tshua paub nej cov lus Hmoob xov yom. Peb cov Hmoob kam peb cov Hmoob dawb los tsis paub nej cov lus Hmoob xov thiab. Wb thiaj los sib qhia me no xwb ces wb yuav kawm me me ces kuv tsam no ces wb yuav kawm, kuv noog yam twg ces koj qhia ntawd rau wb xwb yom. Ces nej cov lus Hmoob xov ces tus no tus pig no peb Hmoob dawb hu ua pig no yom, pig sau ntawv ces nej lus Hmoob xov hais cas thiab? Tus no mas peb hu tias ib yam li hais lo lus, tam sim no mas kuv hais lus Hmoob dawb mas nej yuav tsum paub hais tias ib yam li kuv hais mas thaum kuv hais tus pig mas kuv hais tsim tawb, no mas nws yog lus Hmoob xov tsim tawb. Tsim tawb. Hais txawv kawg thiab na yom. Tsim tawb, cov lus Hmoob xov hais ntau kawg thiab. Feem ntau mas peb hnov nej cov lus Hmoob xov hais lus na yom, feem ntau qhov kuv hnov nej tham kev yam lus dab tsi ces peb yeej noog tsis paub, noog nkaus ncuav mab suav hais lus xwb yog yus tsis paub na. Ces thiaj tau noog me tus pig xwb. Ces tej zaum wb kuj yuav kawm tsis ntau lawm, yuav kawm ntau tab sis tej hnub wb npaj tau zoo rau hnub no yog hnub thawj hnub ces wb tuaj kawm, wb tuaj hais me ntsis lus ua ntej no xwb. Hais lus ua ntej nyob zoo rau ib tsoom kwv tij tias wb yuav kawm ntawv Hmoob tab sis wb kawm cov lo lus nyob zoo ua ntej rau xwb. Nyob zoo koj tuaj lossis kuv tuaj lossis koj hu li cas kuv hu li cas xwb ces wb kawm me xwb. Puas tas nej twb hnov tias koj hais li cas lossis yog hais li cas no yom, puas tas nej sawv daws twb hnov yog hais li cas ces wb kuj kawm me xwb ces muaj sij hawm ces wb mam li los sib tham kom ntau tshaj qhov no ntxiv. Kawm rau yus, kawm rau yus kom siv tau mus txog qhov twg los yus ho paub me ntsis, paub tsis, txawm kuv paub tsis tas nej cov, koj tshuav tej los koj tsis paub los koj ho nug kuv thiab. Koj tsis paub koj nug kuv, kuv tsis paub kuv nug koj xwb, peb ho sib nug sib nug kom ib leeg paub ib leeg me ntsis xwb. Kuj tsis kawm ua li cas lossis kuj tsis yog tias yuav kawm es kom yus hais twb keej yuav mus thim dab tsi thiab, tsis yog li ntawd, tab sis yus kawm rau kuv, kawm rau yus siv xwb. Ces wb los ntsib nej sawv daws li no xwb, yog nej xav saib ntxiv no ces wb tseem yuav kawm ntau ntau yam thiab tab sis muaj sij hawm kaj me nas kis ib chim tej los tej zaum kuv yuav kawm ntxiv los wb mam li ho rov qab los tshwm rau nej sawv daws saib. Wb kuj kawm me li no xwb, ces mam sib ntsib dua na, hais nyob nej cov lus Hmoob xov tias sib ntsib dua rau peb cov lus, peb cov lus Hmoob dawb tias sib ntsib dua mam nyob nej sawv daws no, koj hais nej cov lus Hmoob xov saib. Nws zoo lus hais vim luag lus ntsa na ho, vim pom taw kwm taw pus xov, yus mas sawv hwm na vim kiag ne vim lub hais qhov tshis no xwb vim lub kwm xis kwm tshis. Koj hais tias yog muaj sij hawm no peb mam li sib ntsib dua no, yog koj cov lus hais li ntawd tab sis yog kuv los kuv twb tsis paub li thiab, mam kawm seb hnub twg wb thiaj paub, ces wb sib ntsib no xwb. Muaj dab tsi los wb mam kawm mus ntxiv, nej saib wb tseem yuav kawm mus ntxiv na.